Haa, haa, aayoo doo. Ŋa a moyi loŋ na, but a be diyaamu kaŋ in this language. Haa. So, because a koleyaata m bulu domaŋ. Anduŋ m muluta translation o to in English, but m maŋ a faham. I maŋ a faham. So, ko batu ŋa muru naŋ, kaŋo to m be a faham naŋ. Exactly. Aayoo, hakkiloo be a kaŋ ne, bari n lafita ɲiŋ na la domaŋ de. M fanaŋ maŋ a tanka baake. I ka a fo daameŋ? Ali Imran, last Bakara sura. Bakara la? Lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, aha. Bari m maŋ a tanka. Kori ayatul, before Amana Rasul. Aya before Amana Rasul. Lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihi Allah. Naam. Haa. Ɲiŋ aayoo, tooɲaa la aayoo diyaamoo bi jee. Diyaamoo be aayoo kono kaatu meŋ mu, a aayoo kotoo ye a siti feŋ doo le bala, meŋ keta sahaabiyolu radiyallahu anhum, i la ɲininkaaroo ti, a ti ko biriŋ aayoo naata, wo aayoo jiita, lillahi ma fi samawati wa ma fil ard, in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihi Allah. Saayiŋ kalimatul ibda ka feŋo lankenema, wo lonta le, i ye a ke le fo i ye baŋ. Tukhfuhu, bari i maŋ a ke koteŋ, i maŋ a ke foloo, i be kontiboo la la. A ko yuhasibkum bihi Allah, Ala be ali kontiboo la la. Fa yaghfir liman yasha, a si junuboo kafari meŋ diyaata a ye ɲiŋ kuu fuloo kono, wa yu'adhibu man yasha, meŋ fanaŋ diyaata a si a yankaŋ kati. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Ala ye kuwo bee, a la semboo be feŋo bee kaŋ ne. A kotoo niŋ i ye a juubee, i ye a siti meŋ bala, ɲiŋ mu problemoo doo le ti Qur'aanoo la aayoolu la jiiɲaa la. Qur'aanoo aaya kiliŋ nene maŋ jii waati kiliŋo la. Qur'aanoo aaya kiliŋ nene maŋ jii. Hani niŋ i ye a juubee karambuŋolu to, taaliboolu i ka a fo i ye examoo to, aaya jumaa le foloo jiita. I si naa a moyi i ko i ye ko aaya jumaa le labaŋ jiita. Moo nene maŋ sii ka i miira ɲiŋ kumoo la, fo ɲiŋ kumoo sahata baŋ fo a maŋ saha. I ye a loŋ ɲininkaaroo, naŋ ɲininkaaroo maŋ tembe, jaabiroo buka tembe. Wo le ye a tinna jaabiroo ka ɲoŋ soosoo soto. Doo ko ɲiŋ aayoo le jiita, doo ko ɲiŋ aayoo le jiita. Parce que jaabiroo le maŋ tara looriŋ kuwo kaŋ. I ko Qur'aanoo la aaya kiliŋ buka jii. Aaya jamaa le ka jii ɲoŋ na. Masalan, niŋ i ko i ye ko aaya kiliŋ foloo jumaa le jiita, a fo i ye wo maŋ soto. A fo i ye aaya jumaa le foloo jiita. Kaatu miŋ foloo jiita, aaya luulu loŋ, Suratul Alaq. Kayiŋ Iqra ka taa fo allama al insana ma lam ya'lam. Aaya luulu. Ɲiŋ ne jiita. Bari moo kana a fo moo ye ko aaya jumaa le labanta jii la. Wo ɲininkaaroo moyi. Wo maŋ beŋ noo. Wo te saha noo la. I ye taa koteŋ aaya jumaa le fanaŋ labaŋ jiita. Kumoo miŋ ka a fo moolu ye a miira de. Aaya labaŋ jumaa le jiita, aaya kiliŋo nene maŋ jii Muhammad kaŋ sallallahu alaihi wasallam. Aayoolu ka jii le, aaya jamaa le ka jii waati kiliŋo. So, ɲiŋ dulaa la, niŋ i ye ɲiŋ aayoo juubee i ka miŋ fo, Ala ka a fo, walillahi ma, doolu bi jee ka a karaŋ waa bi jee, walillahi, qiraa doo bi jee waa ti jee. Lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Wa in tubdu ma fi anfusikum. Aayoo juubee, janniŋ a bi naa, miŋ ne be, aaya jumaa le be a santo. Bari n na taa Qur'aanoo faŋo taa, pour i si a fahaamu kende. Wo le ye a tinna, aniŋ karandiroo doo fanaŋ bi jee, niŋ i be Qur'aanoo la aayoo ɲininkaa la, i ye i ɲininkaa aayoo miŋ na, kana wo faŋo jaabi straight away. Aayoo miŋ be a kaŋ santo, pour i ye a loŋ ite ye miŋ ɲininkaa, i ka taa santonkoo le karaŋ. Wo be a fo la i ye ko duumankoo le ka n jaabi. Niŋ duumankoo fanaŋ karaŋ, wo ka a fo i ye miŋ be n kaŋ wo le ka n jaabi. Qur'aanoo ka karaŋ teŋ. So musilimoolu, Qur'aanoo karanɲaa, saayiboolu ye a fahaamu teŋ ne, ntolu le maŋ a fahaamu teŋ. Parce que ntolu bulata moolu le la karaŋo kono. Wo le ye a tinna n na taa Suratul Baqara a la labaŋo to fo wo nteŋ. Ɲininkaari kende baa loŋ. Aha, moo ye m maakoyi jee baŋ fo n si tariyaa. 284. Haa, ŋa a je le, 284, m maŋ wo le je foloo. Yes, exactly. A juubee baŋ. A ko i ko ɲaadi, lillahi ma fi samawati wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban farihanun maqbuda. Fa in amina ba'dukum ba'dan falyu'addi alladhi u'tumina amanatahu walyattaqillaha rabbahu, a moyi, kumoo moyi de. ولا تكتمون الشهادة. Aayoo juubee, a ka diyaamu ɲiŋ na. Ɲiŋ ne mu caaboo ti. Niŋ i maŋ jankaraŋ doroŋ, ite niŋ aayoo kotoo loŋ. ولا تكتمون الشهادة. A moyi de. A ko, ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم. Bari a ye wo fo doroŋ, i si naa a loŋ muŋ ne ye a tinna a ye ɲiŋ aaya doo kaŋ noo. A ko i ye ko, لله ما في السماوات وما في الأرض. A ye ما naati, a maŋ a fo من. Bari biriŋ tambita aayoo miŋ be santo, a ko ومن, jee a maŋ a fo وما. Woto من, i ka wo fo feŋ ne la hakkiloo be miŋ. Hadamadiŋo niŋ jinoo aniŋ malaayikoo. Bari biriŋ a naata a ko ما, wo ka ke noo feŋo le ti hakkiloo te miŋ na, bari niŋ a be a la semboo tandi kaŋ hadamadiŋo ka duŋ a kono. A ko i ye ko ما في السماوات وما في الأرض. A ko وإن تبدوا, a ka diyaamu moolu le ye, ntolu bee. Saayibolu dammaa nte, a ka diyaamu ntolu fanaŋ ye. Niŋ ali ye lankenamoo ke feŋo la, كلمة البداء. Feŋo be i hakkiloo to, bari i maŋ a bondi noo. Bari feŋ keta i naata a bondi. Wo le ye a tinna Ala ko malaayikoolu ye ko, إني أعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. Wo le a ko, أنبئوني بأسماء هؤلاء، قالوا سبحانك لا علم لنا. I ye a kotoo moyi. A moyi biriŋ a ko a ye ko, وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله. Biriŋ ɲiŋ aayoo jiita, miŋ naata riwaaya doo to, saayiboolu ko i jaahalta le. Wo le maadaama i ye miŋ nuu, i ye miŋ lankenema, Ala ka a bee konti bo la. Konti. Duŋ na janna riwaaya doo be kiilaa bulu ko, hadamadiŋo ye miŋ ŋaniya a maŋ a baara foloo, Ala buka i konti bo a la, wo le dankeneyaamoo. Woto ɲiŋ aayoo a ka munta le ko wo hadiisoo ye ɲiŋ fasari. So niŋ ite ko feŋo miŋ maŋ funti foloo, Ala be i konti bo la. Ala duŋ ka moo konti bo ŋaniya la baaroo le la, baaroo miŋ ŋaniya ye a bondi. Kumoo moyi de. Ala ka hadamadiŋo konti bo muŋ ne la? Feŋo miŋ be tafuriŋ a sondomoo kono, aniŋ a hakkiloo kono, miŋ be dendiŋ ate Ala mankutoo la. Niŋ a ye a ke fula ti, a ka a konti bo la. Bari miŋ be dendiŋ baaroo la, hadamadiŋo ŋaniyoo, niŋ a maŋ funti baaroo bala foloo, bi ma'ana baaroo maŋ ke a suufoo la, a buka a konti bo a la. Ala la balafaa tambita wo ti le, ka a konti bo wo la. Wo le ye a tinna jaŋ a ko, إن تبدوا ما في أنفسكم. ما naata miŋ be dendiŋ ali faŋolu kono. Wo le muŋ ti niŋ ko نفس, ما miŋ be dendiŋ شأن أنفسكم, ali faŋolu la alihaaloo. A maŋ ke ka a fo a be i kono dammaa de. A be dendiŋ i la alihaaloo le. Kaatu santo a ko, ولا تكتموا الشهادة. A ye i fatandi le, ka ɲiŋ ne kili النهي. A ye i fatandi le, kana seedeyaa nuu. Muŋ na? Ala la. Ka a tandi ko, moo niŋ a ye feŋo dii i la garanti, wala a ye i karafa feŋo la, wala a ye i ke seedoo ti, ɲinnu bee mu seede feŋolu le ti. Kana i nuu, kaatu niŋ i ye a nuu doroŋ i ye laahidoo tiɲaa, i miŋ be i niŋ Ala teema. Wo le ye a tinna a ko, ومن يكتمها. N ka muruŋ santo le puru i ye ɲiŋ fahaamu doroŋ. Wo le ye a tinna a ko i ye jaŋ, وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه. I ye a lankenema, i ye a bondi, wala i ye a nuu. Niŋ i ye a lankenema, a keta muŋ ti? Baaroo. Wala a keta kumoo ti. وما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Bari niŋ a tara i ye a baara, a keta muŋ ti? Baaroo. A ko i ye يحاسبكم بها الله, ka a je ko hadamadiŋo, i be alihaala wo alihaala, kulloo loŋ, bankee loŋ, i ye a bondi, i maŋ a bondi, Ala ye a loŋ ne, kaatu a ko i ye ko, لله ما في السماوات وما في الأرض. Woto i te i nuu la noo Ala, ka a tandi i la ko i be kuu wo kuu ke la, ŋaniya la a ye beteyaa, baaroo la a ye tara Ala la diinoo. Wo le mu a kotoo faŋo ti hakiika. Wo le ye a tinna a ko i ye ko, فيغفر, i maŋ a je. Biriŋ wo keta a ye fa naati, i niŋ fa i ka wo le kili miŋ ka koyindiroo ke kuwo la, فاء الفصيحة. Ka a koyindi, muŋ ne mu a tinna, kaatu niŋ i ye ɲiŋ ke teŋ, moo si a fo ko, woto saayiŋ niŋ nte ka kuwo miira teŋ, masalan ko, n batu na miiranta suuɲaaroo la, n maŋ suuɲaaroo ke, woto Ala be n konti bo la. I ye a loŋ koleyaata baluwo kono le. A ko i ye ko hani, hani bii n na kafaroo be jee de. A ko فيغفر لمن يشاء. Niŋ a maŋ ɲiŋ لمن يشاء ke jaŋ, hadamadiŋo be a fo la ate loŋ boss. Ala ka a la mansayaa le tandi ɲiŋ aayoo. Wo le ye a tinna a ko فيغفر لمن يشاء. Puru i kana a ke. Kana kuu kuruŋo ke, kana seedeyaa nuu. A ko ويعذب من يشاء, i maŋ a je a ye gufuraanoo tambindi, junube kafaroo, a ye yankankatoo labandi, busaroo. A ko miŋ diyaata a ye fanaŋ, a be wo yankankati la. A ko muŋ ne ye a tinna a be wo bee ke la noo fanaŋ? A ko والله على كل شيء قدير. Ala, puru a la yankankatoo wala a la junube kafaroo, Ala wo lemu ka laa feŋ wo feŋ kaŋ, a ko قدير, semboo be a la, miŋ moo te loo la ka a bayi, niŋ a diyaata a be a ke la. So maaloo ye a moyi wo miŋ ka Angalee kaŋo fo, a ye a fasari ɲaamiŋ. A maŋ janfa ɲoo la. Wo lafita a boyi la in the local context. Wo le a be teŋ. Yes. Niŋ a maŋ jamfa ɲoŋ na, haa, niŋ a maŋ jamfa ɲoŋ na, bari i maŋ taki ɲoŋ fanaŋ. Hani, niŋ a maŋ jamfa ɲoŋ na, woto i maŋ ɲoŋ maa, woto there is a barrier i teema. Ŋa la ɲiŋ ne understand. Okay, ite la understanding to, ɲiŋ ne understand ta ka tambi a taa. Wo mu tooɲaa le. I ye a loŋ i la ɲiŋ faŋo ye bundaa doo le wuluu, londi baa. N se wo fo n na fondinkeelu ye. I ye a loŋ Qur'aanoo mu kaŋo miŋ ti, Qur'aanoo tambita Araabu kaŋo la. Qur'aanoo tambita moo la kaŋo la. Wo le ye a tinna Qur'aanoo, niŋ Angalee kaŋo, niŋ i ye a karaŋ Angalee bukoo la, hakili tuubaa loŋ, i kana koronto ka a la kotoo dii ko ite ye a fahaamu ɲaamiŋ Angalee kaŋo la. Because ate kuliyaata Araabu kaŋo faŋo ti le, a ye Araabu kaŋo daŋ. Niŋ wo nte nuŋ Araaboolu ye i la kaŋo noo ɲaamiŋ, Qur'aanoo ko i le ko, وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة, a maŋ a fo i ye ko مثله. A ko le ko من مثله. Miŋ mulunta ko a ɲoŋo. A maŋ ke a faŋo ti, bari a ɲoŋo. Woto niŋ i maŋ ɲoŋo naati noo, i te a faŋo naati noo. Wo le ye a tinna Qur'aanoo, ate be looriŋ londoo miŋ kaŋ, a maŋ ke ko londi koleŋ noŋ. A maŋ koleyaa. I ye wo bula moolu kuŋo kono teŋ doroŋ, a koleyaata le, i te a fahaamu noo la, moo koolu dammaa le ɲanta a fahaamu la, wo maŋ ke kuma ti miŋ sabati. Moolu, naa, a te taa noo, moolu ye wo bula. Moolu ye ɲiŋ bula ka jutu moo fiŋo la. Ala, m bee bota Adama le bala, m bee mu ɲiŋ kunkeŋ kiliŋo le ti, aniŋ yeloo niŋ jusoo. Muŋ ne ye a tinna i be soŋ na, i ka a fo ko moo koolu le hakiloo diyaata ite? Woto i maŋ ite daa feŋ na fo ɲiŋ bala jaata fasa dookuwo. Fuwaariyaa niŋ jaahaloo niŋ kalamutabaliyaa kono, aniŋ keloo niŋ konkoo. Ŋa wolu tu jee, wolu maŋ beteyaa. Danka baa, moo feŋ wo feŋ le ye ɲiŋ ke a faŋo la. Feŋ wo feŋ beteyaata a dii wandi moo la, miŋ kuriyaata a dii a faŋo la. Problemoo lom ɲiŋ ti, niŋ kitaaboo naata hadamadiŋo le, a maŋ naa malaayikoo le, wo le ye a naati, a naati moo le, woto moo ɲanta a fahaamu la. Wo le ye a tinna kitaaboo ɲiŋ a ko, a ye bayaanoo ke, koyindiroo ke feŋo bee. Bari nte maŋ a loŋ ɲiŋ mu jarabi jumaa le ti. Safi bari moolu ye ɲiŋ karaŋ kitaaboo le kono, aniŋ Bayibuloo kono, i ka a seŋ. N ko hani taaliŋ taaliŋo m be n dindiŋmaayaa fo ɲiŋ ne, niŋ keebaayaata suluwo niŋ saŋ, muŋ na suluwo ka dendi ko duŋ baŋ? A buka ke. Saŋo ka taa kuliye la baŋ? Hadamadiŋo ka taa le, hadamadiŋo buka tu dulaa kiliŋ, kandaa be wo nteŋ. Doolu be suluwo niŋ saŋ, niŋ i be a fo la n ye, muŋ na m buka laa la n dindiŋmaa baŋ? Bari moo ka keebaa le yiriwaa. A ko ko tu dulaa kiliŋo to waayi. Niŋ i ye a moyi suluwo bi taa kuliye la, a bi taa tantaŋ kosoo la, a bi taa feŋko. Haa, bari niŋ i keebaata i buka laa a la. Bari ntolu fanaŋ ɲanta keebaa la niŋ kuwandi kumoolu la le saayiŋ. Wo le mu a kotoo ti. I maŋ Mandinka kaŋo moyi de, moolu ye a moyi bari ite maŋ a moyi. Feŋ baa be jee, moolu ka a taa ɲiŋ, meŋ ke. I ye a taa kitaaboo to. Bon, niŋ i fanaŋ ɲanta keebaa la kitaaboo ti le saayiŋ. Wo tumoo dindiŋolu ka minti le suusuu, keebaa buka minti suusuu. Haa? Moo ɲanta le i ye keebaayaa kuwo doolu kono, i ye sii niŋ kumoo, a benta le baŋ, Ala si ɲiŋ fo baŋ, Kiilaa si ɲiŋ fo baŋ. Bari feŋ wo feŋ tiɲaata i ye ɲuŋ a la. N ko hani tiyo, niŋ ŋa tiyo sene, muŋ na m buka sii koteŋ ka tiyo kendoolu niŋ fuuriŋolu bo ɲoŋ to? Hadamadiŋo ye feŋ wo feŋ karaŋ, a ye doo bi jee, moo le ye wo dela dundi kuwo kono, wo daa ti jee. A maŋ kuriyaa ke, ate be a la nafaa le ɲini. Ite miŋ ye a domo, i maŋ fudoo firiŋ, ite le maŋ fahaamu. Kaatu moo ye kinoo dii i la, booloo, i ye booloo yele, i ɲaa be teŋ, ite be wo domo kaŋ. Niŋ a ye kunoo ke jee, ite faa la. Moo ka taama i hakiloo le la, hadamadiŋo Ala ye hakiloo le dii a la. Because niŋ i ye a jiibee, even comme n na kitaabu karaŋo to, n na mazhaboolu. Niŋ i ye baabu jihad, niŋ i ye a jiibee, i ka a fo moo le ko, i bula le close le, barrière ke jee, moo kana maa. So, meŋ tambita wolu ye a bee bandi. Bari hani saayiŋ, feŋ moolu bi naa kaŋ. I ye a loŋ, niŋ moo ko i ye ko kana taa wula baa kono, nte taata jee la, a fo a ye ko muŋ ne ye a tinna i murunta naŋ? Kana taa wuloo kono. A fo a ye muŋ ne ye a tinna n te taa, a be a fo la n taata jee la, miŋ ne wo le ye a tinna n maŋ taa, a fo a ye ko muŋ ne ye a tinna ite kana taa wo feŋo la. Moo wo moo ye barrière ke ite hadamadiŋo teema, aniŋ ɲaato taa teema, walla londi ɲiniŋo la, a lafita i ye ke la joŋo le ti. A lafita i ye daŋ a la miiroo le to. Moo wo moo loŋ wo ti. Wo le ye a tinna Allahu subhanahu wa ta'ala a ye kitaaboo jindi miŋ ye a loŋ ko غير مقيد بزمان ومكان ولا عالم ولا مكان ولا قوم ولا شعب. A be duniyaa kono teŋ doroŋ fo duniyaa ye baŋ. Saayiŋ niŋ Ala ye wo kitaaboo jindi, Ala ko i ko لعلكم تتفكرون. A maŋ a fo لعلهم فكروا. Kunuŋ, a ko يتفكرون, i ka i miira. يعقلون, i ka tu hakkilimaa yaa. Ite kana a fo n ye daŋ jaŋ. N be daŋ na jaŋ puru muŋ? I ye ite le kii puru moolu ɲanta daŋ na daamiŋ. I ye Muhammadu le kii puru moolu ɲanta daŋ na daamiŋ. Muhammadu ye sahaaboo kii le radiyallahu anhum ka taa Yaman. N ŋa a miira Muaz bun Jabal temma. A ko a ye ko i be miŋ na kiitii la, a ko a ye ko bi kitabillah. A ko a ye wo niŋ wo nteŋ wa bi sunnati rasulillah. A ko a ye niŋ wo nteŋ, a ko a ye ko ijtahidu bi ra'yi. Fo karambuŋo ti jaŋ baa. Duŋ aayoo faŋo be n bulu bii, miŋ be a tandi la ko ijtihadu. Niŋ i ye a moyi al mushawara, wa shawirhum fil amr. A naata miŋ kamma, wo loŋ moolu ye duuru kotoo ke ka miira kendoo fo. Ala ko i ko, fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Wo aayoo naata muŋ to le, a naata biriŋ annabiyomoolu la kasasoo dantee. Annabiyomoolu biriŋ Nuha, a ye a dantee fo a futata wo to, a ko i ko fas'alu ahla dhikr. Jaŋ kalimatul ahla dhikr wo loŋ minnu ye taarikoo karaŋ. A ko fas'alu, ali i ɲininkaa mas'ulan, ɲininkaari faŋo la. Bari ɲininkaarilaa fanaŋ ɲanta ke la ɲinindirilaa fanaŋ ti le ko. Seexoo, wo nteŋ? N be ɲininkaaroo la ko Gambiya jaŋ sanji 10 ɲininkaari kiliŋ. Muudoo jelu le mu, niŋ musoo ye i miŋ a be jelu le bo, sanji wuli kiliŋ ɲininkaari kiliŋ. Hani i ye a wulindi le koteŋ. Ko moolu buka taa ɲaato. Sanji 10 moolu be kuu kiliŋo ɲininkaa kaŋ. Niŋ moo, alimaamoo ye i daŋ fitiroo arakaŋ fula la, i be sabanjaŋo joo la ɲaadii le? Sanji wuli kiliŋ moolu be a ɲininkaa kaŋ. Woto moolu kuwo ka duŋ i tuloo kono la, a ye funti jaŋ. I ye karambuŋ siyaa je daa, bankoo banku taa, moolu maŋ tara karaŋo la. Moolu be uniform duŋo doroŋ ne la. Karambuŋo si moo karaŋ. Karambuŋo siyaata, saayiŋ moo siyaata a maŋ moo kuu bo, karambuŋo siyaata a maŋ karaŋ kuu bo. One, two, three le bi jee. Problemoo le be keriŋ moofiŋ kundaa faŋo la baluuɲaa. Fo a si dadaa le. Moofiŋolu be ɲoŋ maakoyi la, n na duniyaa jeɲaa kendoo la, n na duniyaa miiraɲaa kendoo la. Niŋ ɲiŋ fuloolu kendeyaata doroŋ, n be Ala loŋ na le, n be Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam la siloo loŋ na, alkiyaama be dadaa la le. Bari niŋ duniyaa maŋ dadaa, ko ntolu la ɲiŋ duniyaa be ɲaameŋ, a be koleyaa la janniŋ a ye soto de. Kaatu ntolu la ɲiŋ duniyaa ka problème jamaa le ke moo la. A si a tinna i ka miŋ fo i buka a baa. Fuwaaroo la foroyaa maŋ diyaa, wo danta saayiboolu le la. Bari ntolu la foroyaa fuwaariyaa kono, a be koleyaa la le de. Wo be koleyaa baa la le de. Wo mu kuu le ti miŋ. Haa? Ok, niŋ n maŋ ɲina feŋ kutambi la, luŋ jumaa labanta jaŋ luŋo. Haa. Wo luŋo i be a tandi kaŋ ko, komi moofiŋ kundaa la koomatotaa. Moofiŋ kundaa la koomatotaa. I ye a kuwo kacaa jaŋ ko a je ko n ɲanta ka bo n be keɲaa muŋ ma. Haa. Yoo, aniŋ fanaŋ n na katabaliyaa. Haa. Bari niŋ n naata niŋ saafe ŋa a juubee diina kundaa la. Bawo n ka lamoyi moo doolu le la, i la fooroo to ko niŋ wolu ye a fo n si a fo. Haa. Ntolu le ntolu ka a fo. Yoo, bari niŋ n naata a juubee, moo si i la sunoo bondi noo diinoo faŋo to, ka a je ko wo le mu sababoo ti. Moo si ka ke, ɲininkaari kende baa loŋ ɲiŋ ti seekoo. Kaatu ɲiŋ, i ye miŋ ɲininkaa ti a be moo jamaa bulu teŋ. Ko lasiloo faŋo, koomatuwo, doolu ka a bee murundi muŋ to le? Diinoo. Diinoo. Ok. N ŋa daliiloo dii bituŋ fo a be beŋ na baŋ? Aha. Komi niŋ misaali be moo ye daliiloo taa ko Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, hadiisoo doo naata ko de ka a fo ko, man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Komi wo mu silandaa ti, a si ke noo wo le ye moolu silaŋ. Haa. Doo fanaŋ be jee, hadiisoo miŋ a ka naata a ka a fo al-ibda, wo lem ka a fo hadiisoo Aisha, ka a fo ko, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd. Wa fi riwaya, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd. So, ɲiŋ si ke noo kaleedaa le ti walla silandaa le ti, muŋ ye a saabu moolu maŋ wutu noo. Sooɲaa la, barakallahu fiik. Foloo foloo, ɲiŋ kumakaŋolu meŋ naata, man ahdatha fi amrina hadha. Bari amroo naati, imma a keta alhaaloo le ti, wa imma a keta a la yaamaroo le ti. Kaatu Kiilaa la yaamaroo wo yaamari, a be bo la Ala le yaa subhanahu wa ta'ala. Wa imma a be ke la alhaaloo ti, ate Ala ye a yaamari miŋ na, a ye a tandi moolu la ɲaamiŋ. Duŋ ŋa a loŋ ne ko diinoo wo, a ye wo tandi moolu la le, moolu be Ala batu la ɲaamiŋ fo a ye a baŋ tak, fo wo nteŋ baŋ? Bari hadamadiŋo a koroosi baŋ. Qur'an aayoo bee mu aaya 6000 le ti, 235. Hadamadiŋo la diyaamoo niŋ a la maaɲaa, wo le siyaata safee feŋo ti. Hadamadiŋo, a la maaɲaa, a la miiroo, aniŋ a la diyaamoo, wo le siyaata safee feŋo ti. Wo le ye a tinna Ala subhanahu wa ta'ala ye Qur'aanoo ke niŋ aaya dantaŋo ti 6235, Hadamadiŋo biriŋ Adama ka taa fo janniŋ duniyaa be baŋ na. Hadamadiŋo bi naa maaɲaa wo maaɲaa ke la, a bi naa diyaamu wo diyaamu ke la, a bi naa miira wo miira ke la, a ye a bula ɲiŋ kitaaboo kono, a ka janjaŋ a faŋo ye. Moo wo moo naata, ite ka a miira bii a be ite le faŋo la. Kiliŋ. Fulanjaŋo, Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ka miŋ fo n ye teŋ. Man ahdasa, miŋ ye folooroo ke, al hadas, a moyi de. Wo le ye a tinna n ka miŋ fo a beteyaata baake ɲiŋ kumakaŋo, a kana kaŋo miŋ na a ye moyi. I buka feŋo kili hadas la fo niŋ a ka seyinkaŋ seyinkaŋ. A kana feŋo fanaŋ miŋ ye a kutayandi, bari feŋo miŋ a be nuŋ keriŋ ne, bari a tenkunta i naata kutayandi. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Doo si a fo n ye ko hani, niŋ Ala ye i so kodoo la dendikaŋ ɲeemaa ke, domori diimaa domo, moto ɲeemaa saŋ, wo maŋ ke kumoo kotoo ti. Fa haddith, wo soto feŋo kutayandi, i ka a kutayandi ɲaadii le? Wo loŋ moolu fanaŋ so jee fuwaaroolu, ka a tandi ko i ye Ala tentu ko a ye a dii i la le, ɲiŋ ne mu a kotoo. Bari i be siiriŋ ka a fo moolu ye Ala ye n so wuli kiliŋ ne, i maŋ i so, i niŋ wo le te beŋ noo. Woto a maŋ kotoo maŋ ke wo. So naata ahdasa min amrina, n na ɲiŋ kuwo wo le mu n ti diini la, a ye yaamaroo miŋ tu jee. Aniŋ i ka miŋ fo man kadhaba alayya, tooɲaa tooɲaa, i maŋ ke kadoo ti. Niŋ hadiisoo maŋ ke kadoo ti de. Niŋ hadiisoo mu ad-dabit, wo lem regulation. Regulation o wo lem, moo kana funti funti ɲaa la. Dankeneyaa moo, misilimoo hakkiloo, Qur'aanoo ka a dedaa le aniŋ Kiilaa la sunnoo dedaa ɲaa la, a buka funti noo danna tamboo kaŋ. Ko Adama alayhi wa salam, Ala ye a ke ɲaameŋ. Bari a ko a ye ko a domo, Daawuda diyaata i ye, bari kana sutiyaa yiroo la. A sutiyaata yiroo la, duŋ a ye domoroo fanaŋ ke le. Fatalaqqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi. A hakkiloo naata dedaa, dedaata fo a tembeta, a maŋ Ala soosoo koteŋ. So Kiilaa la ɲiŋ kumoo, faman, ye a loŋ hadiisoo ɲiŋ faŋo. Wa man kadhaba alayya, hadiisoo kuntuta le, kuma jamaa tuta kooma. La taktubu anni. Wa man kataba anni falyamhu. Man kadhaba alayya, ɲiŋ ne mu a labaŋo ye wo le ti jee. Hadiisoo ɲiŋ i maŋ a bee fo, ɲiŋ ne mu kuwo ti. So wo dulaa la, a moyi de, ali kana safeeroo ke m ma. Miŋ ye a safee ye a nuunee, kaatu moo wo moo ye faniyaa ke n kaŋ, i be i la dimbaa palaasoo parendi la le. A maŋ ke kadoo ti, wo mu dabit le ti, wo le mu n ti regulation. Ka a je ko, feŋ wo feŋ Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam maŋ a fo, a maŋ yaamari a la, kana a fo moo ye, kana a dundi, a be ke la diine kutoo le ti. Niŋ i ye a too ke a bala, moolu be a miira la ko tooɲaa la, wo le ye a tinna, n nene maŋ a moyi sunnatan da'ifa, fo n nene wo moyi. Bari n ka a moyi hadisun da'ifun. So i maŋ ke kuu kiliŋo ti, hadiisoo ka kibaaroo naati, sunnoo ka baaroo tandi. I ye a loŋ ɲiŋ bee mu kumoo moyibaliyaa le ti, seehoo. Kumoo moyibaliyaa, kana je n na karandiriɲaa fasuloo kono, m buka kuwo koyindi taaliboo ye, wo le ye a tinna a buka a fahaamu. Hadiisoo ka kibaaroo le naati, sunnoo ka baaroo le tandi. Woto ŋa a loŋ ne ko diinoo be looriŋ baaroo le kaŋ. Ntolu maŋ ke kadoo ti de, lasiloo kaŋ na koomatuwo, a maŋ tara diinoo faŋo bala. A be muntoo le, diinoo taamandiɲaa bala. Wo le ye n samba kuwo. A misaaloo mu ɲiŋ ne ti. Doktoroo ko i ye ko, fansiida fele, a ka suusuulaa la mali kuuraŋo, a ka a tanka le. A ko i ye ko i be miŋ ke la, fansiida kese saboo bee miŋ waati kiliŋ. Fo wo nteŋ baŋ? Puru a ye i tanka. Ite taata i ko hani doktoroo maŋ a loŋ a ka miŋ fo. Ite ye fansiida muta, tiliŋ fula wo tiliŋ fula i ka kese kiliŋ miŋ. Niŋ malaria ye ite muta, ite be miŋ ne fo la doktoroo la kuwo to? I be a fo la a maŋ doktoriyaa noo, a ye a noo le, ite le maŋ a la yaamaroo ke a ɲaama. Wo le ye i samba kuwo. Ka misaaloo le pasi, wo le keta ntolu. I ye a je diinoo mu taaransila baa le ti. Miŋ be seneyaariŋ kala ti jee, ka taa Ala kaŋ, Ala duɲoo kaŋ. Bari i ye a je silandiŋ mese jamaa le ka tara a dendeŋo la. Wo le ye a tinna a ko, wala tattabi'u subula. Kaatu i be ali bondi la n na sila baa kaŋ ne. Wo subuloolu ka naa bundaa jamaa le la. A ka naa imma lombaliyaa la, wa imma fahamubaliyaa la, wa imma niidiyaa la, wa imma a maŋ futa i la le muumee ke. Bii i ye a loŋ duniyaa be temboo miŋ to, n ko, duniyaa futata temboo miŋ to, hakkiloolu le be keloo la. Faŋolu niŋ kiloolu te keloo la. Ka moo bondi a la diinoo to, a feeyaata baake, bari a maarii be a miira la ko a be diinoo le kono. So a ka miŋ ke a maarii la, a ka miŋ fo a daa la, a buka a baara noo. Wa mina nnasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minina yukhadi'una Allah walladhina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum. La'alla ntolu la sababoo faŋo si naa ke ɲiŋ ti. Parce que Islaamoo, sanji 23, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, moo wo moo ye Makka loŋ nuŋ, janniŋ Muhammadu be kii la, Makka be daameŋ. Wolu maŋ a loŋ faŋo, duniyaa foɲoo faŋo ka fee ka bo muntoo le, niŋ a maŋ ke fiiroo ti. Fiiroo, ribaa domoo, aniŋ ka hadamadiŋolu joŋyaa, aniŋ jalaŋ batu jawuyaa, jalaŋo ka a batu doroŋ. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sanji 13, a ye kee kendoolu bondi wolu kono ka i dadaa. Woto wo diinoo, wolu ye a taamandi a ɲaama. A naata Madina sanji 10, a ye sariyaŋo dadaa, a ye saatee dadaa, a ye moo kundaa dadaa, a ye kiilaalu kii, ambassadeur, diinoo janjanta, i ka a miira ko niŋ tiloo malata somandaa. Sanji jelu le saayiŋ aniŋ bii, wo kuu kiliŋo maŋ muru noo a noo hani bii. Woto kuu le bi jee. A ye miŋ tu m bulu, leetaroo maŋ karaŋ kuu, walla leetaroo karanta a maŋ fahaamu, walla leetaroo karanta a fahaamu a maŋ baara, walla leetaroo karanta a fahaamuta a baara, bari leetaroo ka ke ŋaniyee miŋ na a te ntolu bala. Ɲiŋ ne mu kuwo ti. So seekoo diinoo, a be moolu faŋolu, niŋ i ye a je moo jamaa, bii tiloo la sakonna hani Gambia, a be Gambia dindiŋolu kono le. Minnu ka taa banti kana i ka taki kuu doolu la, i ka a je ko, non, ɲiŋ diinoo te ke la diinoo ti miŋ be ke la noo tooɲaa ti. A maŋ mee faŋ, kunuŋ ko loŋ faŋ, moolu ye nte faŋo voice, i ko i la baadiŋ doo le fanaŋ funtita puru i ye a kindi, a kiɲe naa, i naa kacaa. Niŋ i ye a fo doo ye, a si a fo, non, non, Ala maŋ a kanda, wo le ye a tinna a filita. Non, non, hadamadiŋolu, fo n se ɲoŋ bondi diboo kono. Fo nte, wo nte. Ntolu le be ɲoŋ bondi la diboo kono, bari fo n se ɲoŋ bondi londoo le la. Feŋ teŋ fo tuma doolu bi jee hadamadiŋo, a ka miŋ je a ɲaa la, na diinoo kitaaboo kono, a ɲoŋ moo te sika hani minnu maŋ lafi a la, a diinoo la. I ye a loŋ ne ko a be safeeriŋ kitaaboo kono ɲaamiŋ tooɲaa loŋ. Bari niŋ i naata ntolu faŋo la maaɲaa juubee baluwo kono, i ka a fo le ko a te beŋ na noo. Problemoo be dulaa doo le to. Wo diinoo taamandiɲaa, wo loŋ muŋ ti fikratan miiroo la, aqidatan tafundiroo la, amalan baaroo la, ru'yatan jeeroo la, hikmatan kiitii kuntoo la, a bee la tantabiqu ala waqi al-islam kama jaa bihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So sababoo be muŋ to le, wo loŋ ntolu la taamandiɲaa miŋ maŋ ɲiŋ. Saayiŋ kalimatu al-ibda, at-tahdith, walla at-tajaddud. I la farkoo mu muŋ ne ti? Sahih, a beteyaata baake ka ɲiŋ ɲininkaa. Kalimatul bada'a yabda'u bad'an, badi'an. Wo loŋ feŋo ka a kutayandi, bari feŋo miŋ be ɲiiɲaariŋ. Wo le ye a tinna Qur'aanoo ye a naati mujmalan siiɲaa saba. Qul ma kuntu bid'an mina rusul. A ko badi'u samawati wal ard. Wa rahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alayhim. Bari a juubee, wa rahbaniyatan ibtada'uha. I ye ibda le ke a la. Ma katabnaha, ma faradnaha alayhim illa ibtigha'a. Bari a juubee baŋ, fama ra'awha haqqa ri'ayatihi. Bari biriŋ a ye banda ko, wa atayna alladhina amanu. Wo le ye a tinna biriŋ itolu ye a foloo, rahbaniya, feŋ ne mankita jee tennuŋ a te a beku la. Muŋ ne mankita jee? A maŋ rahbaniya beku fil bidaya de. A ye a beku muŋ tuma le? Lam yu'minu bima ja'a bihi Muhammad. Bari minnu laata Muhammad naata miŋ na, a ye i joo wolu liimaaniyaa la, a naata i joo rahbaniya. Kaatu ra'awha haqqa ri'ayatihi. Woto al ibda bee maŋ ke ko a ɲanta ke la kuu le ti. Niŋ i ye a moyi al ibda bid'a. Feŋ wo feŋ naata diinoo la asloo kono, a ka kuu le kafu walla ka kuu bondi jee, wo be ke la bid'a le ti jadid, miŋ ye a loŋ ko diinoo maŋ naa. Bari hadamadiŋo la maaɲaa miŋ be dendiŋ ilimoo la, londoo ka taa ɲaato le, seekoo moo te wo muta la noo. Niŋ a diyaata moo ye, i ye duniyaa bee ke bid'a ti. Moo te wo muta la noo. Wo mu sunnatullah le ti fil khalq. Wa allama Adama al asma'a kullaha. Miŋ be dendiŋ diinoo la aqidatan wa fi'lan, n maŋ a fo wa amalan, moolu se jaŋ moyi. N maŋ a fo amalan de, n ko fi'lan. Al fi'lu ma inbathaqa min al qalb, wal amalu ma qama bihi al jawarih. Suufoo le miŋ baara. So wo le ye a tinna niŋ i ko al ibda aniŋ tahdis. Hadas wo feŋo ka seyinkaŋ ne waati wo waati. Bari al ibda wo mu kutamaa le ti miŋ te jee nuŋ. Badi'u samawati wal ardi a te jee nuŋ. Alladhi, a ko ɲaadi, ma kuntu bid'an mina rusul, aniŋ siiɲaa saba le a ye zikiroo ke a la fil Qur'an. So a maŋ beku dulaa to. Badi'u samawati wal ard. Qul ma kuntu bid'an, kaatu Makkankoolu ye a miira annabiyo mu, i ye a moyi bid'a le ti. Ko Ala nene maŋ hadamadiŋo ke, a ko i ye, qul ma kuntu bid'an. So ma'ana ibda a jaŋ ne. Bi ma'ana al bidaya wal ilmi ye a loŋ ko lam yasbiquha misal. Bari al hadas wo mu feŋ ne ti, la yusamma shay'an hadasan illa idha kana qabil li takrar wa tahdis. Ɲiŋ ne mu a koyita. Bismillah. اللهم زدنا علما وحكمة. نتابع. أعوذ بالله من، bii niŋ Qur'aanoo be taa kaŋ الرحلة والرحلة مع القرآن وبالقرآن. N be bundaa meŋ to ndeysaan, Qur'aanoo fele, a ka munta ko ntolu ti jee, bari a be a dantee kaŋ, niŋ i ye a karaŋ, a ka munta ko feŋ ne be lankeneŋ i ɲaa kesoo kunna, i ɲaa be Badar la, i ɲaa be Uhud la, i ɲaa be I ɲaa be kele dulaa bee musilimoolu ye diinoo tanka daamiŋ, aniŋ i faŋolu la baluwo ye a tanka daamiŋ. Misilimeyaa maŋ ke diina ti miŋ ka taa boyi moolu kaŋ ka ke kelendi. Ate mu diinoo ti miŋ ka tankoo ke a faŋo la. Wo le ye a tinna jaŋ ɲiŋ dulaa ndeysaan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ala juubee a ka n karandi Muhammad la ɲaamiŋ. Karambuŋ kende baa, ka a je ko hadamadiŋo niŋ i marata kafoo la, a kata wo kafoo kiliŋ wo kiliŋ bee kono, i ye ŋaniyoo loo dulaa la. Kaatu niŋ i ye kafundi kuu la puru i ye a ke, niŋ ŋaniyolu fatata doroŋ wo kuwo ka tiɲaa le. Wo le keta muŋ ti Uhudu keloo ti, saayiboolu bee taata keloo la, bari i kono moo doolu bi jee miŋ taata duniyaa ɲiniŋ, doolu bi jee miŋ taata Ala ɲiniŋ, aniŋ ka jihaadoo ke Ala ye. Wo sondomoolu la ɲaamoo, aniŋ wo ŋaniyolu la fataŋ fataŋo, a ye sababoo naati miŋ keta muŋ ti, misilime kundaa moo doolu naata faa jee, kaatu keloo foloo misilimoolu le gaɲee ke, bari duniyaa ɲininlaalu wolu biriŋ kiilaa ko i ye ali loo jaŋ, ali kana bo jaŋ, itolu ye a mara duniyaa ɲiniŋo wo le wulita wo le kamma, i naata i la palaasoo bula ka taa kafu kuwo kono miŋ ye a loŋ ko a naata lanjuroo ke. Bari wo bee Ala subhanahu wa taala hikma le be a bulu, londoo, muŋ ne ye a tinna a ye kuwo kiiti wo ɲaama. Ɲiŋ kamma la moolu miŋ ye a loŋ ko i be looriŋ kiilaa nooma jihadan fi sabilillah, ka i bondi moolu kono minnu ye a loŋ ko wolu naata ibtigaan li ardi dunya, duniyaa la marsandiisoolu aniŋ a la kuwolu. Bari bee keta moo kendoolu le ti kaatu hadamadiŋo daiman i ka tara wisiwaasoo kono le fo Ala hinata miŋ na. Wo le ye a tinna aaya jumaa kuluŋ loota wo le to. A ko n ye ko, inna alladhina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani. A ko moolu minnu ye a loŋ ko tawallaw a'radu bi ma'ana borita i ye i koo dii. Tawallaw ate mu kumakaŋo le ti ka i koo dii. Feŋo miŋ ye a loŋ ko niŋ i be a ke la i ɲanta i ɲaa tiliŋ na i jawoo la. Bari i naata ite je i ye i koo dii i jawoo la, woto i borita le fo i maŋ bori, i jooteyaata le. Qur'aanoo ye diyaamoo noo baake le. Qur'aanoo te a fo la ka i jootee, a te a fo la ka i miŋ maŋ feŋ noo, a ko tawallaw, i ye i koo dii, bi ma'ana ite maarii i ye i koo dii. Bari a juubee niŋ a be kaafiroolu la koodiyo fo la, a ka a fo le ko wallawul adbar, i ye i koo dii koomoo la. Wo mu kuma kuluŋ baa le ti. Bi ma'ana i ye i koomoo dii, a ka a fo wo ɲaama le. Bari dankeneyaa moolu tawallaw, i ye i koo dii. A ka daŋ wo le to, ka a je ko, hani bii buuɲaa be wo moolu ye minnu ye a loŋ ko i taata. Muŋ ne ye a saabu, kaatu kiilaa la yaamaroo ye wo le waali. A ko iltaqal jam'ani, niŋ i ye a moyi iltiqa. Qur'aanoo ye liqa'o naati waati wo waati, a ka a fo i ye le ko feŋ fula le benta, semboo be feŋolu miŋ. Kiliŋ wo kiliŋ la semboo aniŋ doo taa buka kiliŋ. Muŋ ne ye a saabu, kaafiroo la semboo ate ka a la soojaroo le konte, soojari 1000. Bari misilimoo la semboo mu dankeneyaa le ti, a maŋ ke moo la siyaa ti. I ye a kotoo moyi le. Wo le ye a tinna Qur'aanoo ko, yawmal taqal jam'ani, wo le ye a tinna misilimoolu, i te gaɲe la noo fo niŋ a tara kiilaa sallallahu alaihi wasallam hadiisoo to daamiŋ a ka a fo ko, mantoolu be ali muru ɲapilaalu kaŋ ko, domorilaalu ka ɲapi kare, domori palaatoo kaŋ ɲaamiŋ. Wo hadiisoo kotoo ka miŋ tandi n na ko, n na siyaa kontoo la wo maŋ kummaayaa, n na dankeneyaa la maafaa wo le kummaa. Wo le ye a tinna jaŋ a ko n ye ko, iltaqal jam'ani, kafu fuloo kafuta, a ko innama istazallahum shaytan. Ha? Iltaqal jam'ani, a ko kafu fuloo beŋ-ɲooyaata, luŋo miŋ i beŋ-ɲooyaata. Niŋ i ye a je n ko iltiqa, a sembe fuloo la beŋo loŋ. Ala ko Qur'aanoo to, wa innaka latulaqqal Qur'ana min ladun hakimin alim. Qur'aanoo kuliyaata la, jumaa le ka a beŋ-ɲooyaa? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ala mununta jaŋ ko Qur'aanoo to ko, wa alqa fil ardi rawasiya. A ye konkoo baalu fayi bankoo kaŋ. Konkoo kuliyaata hadamadiŋo ti le. Wo koolaa Firawuna niŋ a la saharatoolu, wa ulqiya saharatu. A ko koriteelaalu boyita, minnu ye i boyindi i maŋ a loŋ, mabniyun lil majhul. Woto ilqa wa iltiqa, i ye a moyi daa-wo-daa, sembe fula le benta miŋ semboo warata. Allahu akbar. Qur'aanoo loŋ Ala la diyaamoo ti. Ɲiŋ kumakaŋ kiliŋo, jinoo niŋ moo te sii sanji 1000, i maŋ a baŋ. Misilimoolu be siiriŋ be miŋ to, ntolu te kuu to. Kana n faŋ neenee. Misilimoo kontoŋo mu londoo le ti aniŋ londi ɲiniŋo. Duŋ londoo maŋ ɲaŋ na deŋ na jamaani kiliŋo la, waatoo bee mu londi ɲiniŋo le ti. Minal mahdi ilal lahdi. Biriŋ bamburaŋo kono fo kaburoo. Wo le ye a tinna a ko n ye ko, a ko, innama istazallahum shaytanu, a ko seytaanoo le ye wolu parakasindi, bari a juubee wo moolu faŋo le ye i faŋo parakasindi. Bari Ala ye naata sababoo sembendi seytaanoo la. Kaatu wo moolu meŋ parakasita, wo le meŋ ye kiilaa la yaamaroo soosoo, miŋ ne keta Ala naata yanfa i ye le. Biriŋ a yanfata i ye, ate i beku la koteŋ, a naata miŋ ne fo i ye, a ko استزلهم الشيطان, a ko seytaanoo le ye wolu parakasindi, a ye i wisiwasandi, i naata kiilaa la yaamaroo soosoo, a ko ببعض ما كسبوا, feŋo doo la i ye miŋ baara fo i ye a tiɲee soto. Hadamadiŋo miŋ ka a toora aniŋ miŋ ka a nafaa, wo lom a ye baaroo ke miŋ na fo a ye a tiɲee soto, kuu fula lom. Imma a ye feŋo tiɲee soto a ye a domo, wa imma feŋo ye ate tiɲee soto. I maŋ ke kuu kiliŋo ti. Wo le ye a tinna Ala ko i ye Suratul Baqara, لها ما كسبت, wo mu i taa le ti. وعليها ما اكتسبت, wo be i kaŋ. Niŋ hadamadiŋo ka ɲiŋ soto fuluu le. A ye a soto a be a bulu, wala feŋo feŋo ye ate soto wo be a kaŋ. Bari a bota wo to a ko n ye ko, ما كسبوا, i ye miŋ baara fo i ye a tiɲee soto, wo lom muŋ ti, yaamari soosoo, aniŋ miŋ be to wo lom ka taa duniyaa ɲiniŋ Ala la siloo kaŋ. Bari a bota wo to a ko, wala, bari a ye bandi a ko, ولقد عفا الله عنهم. A naata waawoo naati miŋ ye kaloo tambindi, a ye laamoo naati miŋ ye kaloo la remplacer, a naata harfoo naati قد miŋ ye tooɲaandiroo ke ko, a yanfuta i ye le. A ko i ye ko ولقد عفا الله, Ala ye nuunee bondi le. Niŋ a ko عفا, wo lom moolu ye junuboo miŋ ke, a ye a nuunee bee tiɲaa le, a ye a bondi jee. Niŋ a ko غفر, i ye baara kuruŋo miŋ ke, a ye a bee nuu le, i te a loŋ na koteŋ. Ala lom mansoo ti, a ka ɲiŋ fuloo le ke. Hadamadiŋo niŋ a ye kuwo ke, a la baaroo ka kuu doo wuluu le miŋ ka moo toora. Niŋ moo ye tooleeyaa muta borindoo kaŋ, a ye moo taki, a ye miŋ barama, wo la baramoo ka tu jee. Niŋ i ko عفا, wo lom wo baramoo ye a nuunee bee bondi le, wo moo kendeyaata. Bari niŋ i ko غفر, a la moo takoo faŋo, i ka wo muumee bee le nuu. So kiliŋo mu miŋ ne ti a ka baaroo le nuu, kiliŋo mu miŋ ne ti a ka baaroo ye miŋ wuluu a ka wo le nuu. I ye a je Ala ka hadamadiŋo buuɲaa ɲaa. Wo le ye a tinna a ko n ye ko, غفر, a ko n ye ولقد عفا الله عنهم, Ala yanfuta i ye le, a ye i la baaroo ye miŋ wuluu, wo lom gaɲee naata ke, a ye a nuunee bee bondi le. Kaatu muŋ ne ye a tinna a ye wo ke, a ko إن الله توكيدا وتهليلا وتعليلا, ka a fo muŋ ne ye a tinna a ye a ke, a ko إن الله, kaatu Ala غفور, mansoo lom miŋ na kafaroo be dinkariŋ, a be fanuriŋ, a be jee دائما, a be sabatiriŋ, moo wo moo murunta naŋ, حليم, mansoo lom miŋ buka koronto, miŋ hiinata a la joŋolu, niŋ i ye baara kuruŋo ke, a buka i yankaŋ kati wo waatoo. Bari a bota wo to a bi naa luwaa doo dii musilimoolu la, dankeneyaa moolu la. Qur'aanoo niŋ a be luwaa landi la, yaamaroo miŋ ɲanta ke la le, a ka n kili le, يا أيها الذين آمنوا. Hadamadiŋo la luwaa buka wo ke noo. A juubee diinoo, wo le ye a tinna ɲiŋ aayoo dammaa ka a tandi i la le ko, لا إكراه في الدين. Isilaamoo ka diyaamu miŋ ye, wo lom الذين آمنوا, a la luwaa ɲanta taama la wo le kaŋ. Bari والذين لم يؤمنوا, a buka taama wolu kaŋ. Allahu akbar. Fo niŋ moolu buka ɲiŋ je baŋ? Wo le ye a tinna n ko ɲiŋ Qur'aanoo, niŋ i ko moolu ye ko naa karankuu, i si a fo i ye ko ɲiŋ moolu miŋ bee tambita, i si a fo ntolu maŋ wo fo ko i maŋ a karankuu. N ko le ko bii moo ye a karankuu, n maŋ a fo kununkoolu maŋ a karankuu. Moolu buka diyaamoo moyi jati. Ka diyaamoo talantee le moyi. N maŋ a fo kununkoo maŋ a moyi, n ko le bii moo ye a karankuu. Ite maŋ a loŋ moolu be taa ɲaadii, ɲiŋ bee mu miŋ ti ضغينة. Sondomoolu maŋ tara a ɲaama. Sondomoolu maŋ tarbiya ke بالدين. Wo le ye a tinna ɲinnu bee ka naa. A ko n ye ko, يا أيها الذين آمنوا, atolu moolu miŋ dankeneyaata, naa loŋ ne ko taaliboolu be jaŋ ne, ali ye a loŋ ne يا mu حرف النداء wo le ti. أي mu miŋ ne ti, naa loŋ ne ko أي be ke la miŋ ne ti, اسم الموصول lom, a be ke la منادى ti. ها mu miŋ ne ti, حرف تنبيه lom. الذين mu miŋ ne ti, اسم الموصول lom. آمنوا mu miŋ ne ti, صلة الموصول. Niŋ a mira wo loŋ kodi, ali be beŋo to. A ko n ye ko, يا أيها الذين آمنوا, atolu moolu miŋ dankeneyaata, لا تكونوا, ali kana ke, لا تكونوا, ali kana labaŋ ka ke. الكينونة wo lom i ye labaŋ ka ke feŋo ti. A ko i kana ke a ti, لا تكونوا، لا تصيروا, ali kana labaŋ, الكينونة. Ali kana labaŋ ka ke muŋ ti, ɲiŋ mu nahyo le ti kaatu a ye hasboo ke miŋ ne la, a ye nuunoo wutu jee le. A ko لا تكونوا, ali kana labaŋ ka ke muŋ ti, كالذين, tashbiihu, a ka muluntaɲoo le dii i la. Niŋ Qur'aanoo ye muluntaɲoo harfoo le, ka a fo miŋ ye كاف, i si a loŋ ko kaafoo be miŋ bala, wo lom muŋ ti, مشبه به. Muluntaɲoo feŋo, i maŋ ɲaŋ na i faŋo muluntaɲoo la miŋ. Wo le ye a tinna a ko n ye ko, لا تكونوا كالذين, ali kana ke ko moolu minnu ye a loŋ ko كفروا, i balanta. كفروا, i ye Ala la neemoo nuu. كفروا, i balan, i ye kanjaaroo ke Ala la yaamaroo la. كفروا, i balanta kiilaa la. كفروا, i balanta a la leetaroo la. Kaatu الكفر, a lasiloo mu miŋ ne ti, الظلمة, diboo. A kotoo mu miŋ ne ti, الغطاء, wo lom muuraraŋo. A kotoo mu miŋ ne ti al inkar, balaŋo. A kotoo mu miŋ ne ti al jahlu, kanjaa. A bee ka naa a kotoo la. Wo le ye a tinna i ka suutoo faŋo kili kufuroo la. A ko n ye kalladhina kafaru min kafiriya. I kafiriyaata miŋ ne la, wo lom i la ŋaniyoo aniŋ i la kumakaŋo. Bi ma'ana nifaqa, naafikiyaa le be i to. A ko wa qalu, a moyi de, biriŋ a ko i kafiriyaata, niŋ i maŋ a loŋ i ye miŋ ne ke. I maŋ a loŋ, a ko wa qalu, haala ka wuni i ye miŋ ne fo, a ko wa qalu, i ko i daa la, wa qalu, i ye a baara fanaŋ. Kaatu qawloo maŋ ke diyaamoo dammaa ti. Qala ka naa baaroo la, a ka naa diyaamoo la. A ko wa qalu, i ko, li ikhwanihim, i baadiŋolu ye. A moyi de. Ayi, hani bii Qur'aanoo jubaa kaŋ karandi miŋ na, misilimoolu, ali na Qur'aanoo karaŋ a ɲaama. Niŋ moo le ye baaroo miŋ ke a maŋ beteyaa, i ye kiilaa la yaamaroo soosoo, a juubee ka naa kumoo miŋ fo a maŋ beteyaa. Bari hani bii Ala ko li ikhwanihim, i baadiŋolu ye. Qur'aanoo le fanaŋ ko, niŋ moo ye moo faa, a maŋ taw. Hani bii a ko, faman ufiya lahu min akhihi. Hani i ye moo miŋ faa la moolu, a ko hani bii i baadiŋo le mu. Ite duŋ i ye faaroo le ke, i ye miŋ faa, a ko hani bii wo mu i baadiŋo le. Niŋ Qur'aanoo ka wo taamanseeroolu dii n na. Hani bii misilimoolu korita ka ke baadiŋo ti dulaa kiliŋo to. Woto n na n faŋ ɲininkaa, seexoo kumoo naata. Diinoo taamandiɲaa loŋ problème. A ko n ye ko li ikhwanihim, i baadiŋolu ye, a maŋ a fo li ikhwatihim. A ko li ikhwanihim. Al ikhwan wal ikhwat, i mulunta, i fatata. Innal mubadhirina kanu ikhwan. I denta miŋ ne la kaatu, Ibliisa la siloo, aniŋ a la taaraŋ siloo, i bee kiliŋ wo to. Bari niŋ a ko i ko innamal mu'minuna ikhwatun, a maŋ a fo ikhwanun. I faŋ ɲininkaa. Muŋ ne ye a tinna a ye ɲinnu bo ɲoŋ bala? Bari Yusuf, a ka miŋ ne fo i ye ikhwatu Yusuf. A maŋ wo le fo i ye baŋ? Bari a ko dankeneyaamoo ɲaadii, ikhwanun. A ko innal mubadhirina kanu ikhwan, a maŋ a fo ikhwa. Wo le ye a tinna niŋ i ko ikhwan, a kotoo ka naa i niŋ miŋ denta diina kiliŋo la, hani ali maŋ deŋ yeloo la. Bari ikhwatu, a fanaŋ ka naa miŋ ye a loŋ ko i niŋ a denta yeloo la. Ikhwatu Yusuf. Fo nteŋ baŋ? Wo le ye a tinna jaŋ a ko n ye ko, qalu li ikhwanihim, i baadiŋolu. I niŋ minnu be diina kiliŋ, i bee be Madina kono le. I ye miŋ ne fo wolu ye, idha darabu, tumoo miŋ i boyimbayinta. Idha darabu fil ard, tumoo miŋ i borimborinta bankoo kaŋ fiiroo kamma la. Idha zarfoo lom, bi ma'ana waqti, waatoo miŋ ye a loŋ ko, darabu, i bayimbayinyaata. Mandinka kaŋo loŋ, niŋ i ko kaari be bayimbayiŋo la, wo lom a be businessoo le taamandi kaŋ. Wala a be harijee ɲiniŋo la, wala a be taalibeeyaa la ka bo dulaa ka taa dulaa. Araabu kaŋo loŋ, niŋ i ko darabtuhu, n ŋa a lipu, imma buloo la wala karawaasoo la. Niŋ i ko darabtu anhu, n ŋa n koo dii a la. Niŋ i ko daraba ma'ahum, n kafuta i kaŋ businessoo la. Niŋ i ko daraba fil ardi, a taata fiiroo la wala a taata sandiroo la. Niŋ i ko daraba anhu, wo lom a balanta a la, a ye a koo dii. Wo le ye a tinna daraba, ate ɲiŋ kotoo bee be a la le. Wo le ye a tinna jaŋ Araabu kaŋo to a ko, li ikhwanihim alladhina idha darabu, niŋ i bayimbayinyaata fil ardi, bankoo kono. Niŋ i taata businessoo la, kaatu hadamadiŋo, niŋ i ye a je a be bo la yaa, a ka taa kuu fula le nooma. Imma a ka taa jawoo le bayindi a ye a ka kelendi, wa imma a ka taa borimboriŋ dulaa doo to ka taa nafaa ɲini. Imma londoo la, wa imma fiiroo la, wa imma baakuwee la, a bee mu darboo le ti fil ard. Wo le ye a tinna jaŋ a ko n ye ko darabu, minnu ka bayimbayiŋ fil ardi, bankoo kaŋ, imma businessoo la, wa imma londi ɲinoo la, a bee mu darboo le ti fil ard. A ko n ye aw kanu, wala i keta ɲaadii, i keta ghuzan, kelelaalu le ti. A moyi de. Wo le ye a tinna n si hakkiloo tu ɲiŋ aayoo to baake, a kummaayaata baake. Hadamadiŋo, n na misaalindii dii, i ko motoo bi taa Fooɲi wala a bi taa Basse. Ite maŋ taa, imma paasoo te i bulu, wa imma i maŋ lafi minnu bi taa wolu ye taa. Ala naata a ke motoo taata paan siloo kaŋ. Wo moolu bataata jee tili fula i maŋ taa noo, i ye i call. I ko i ko ntolu la motoo paanta, n maŋ taa noo. I ko n ŋa a fo ali ye, niŋ ali tuta nuŋ jaŋ, ali te duŋ na moto paanoo kono. A ka ke moo kundaa le. Haa? A ka ke le. So Qur'aanoo ka naa wo miira kuntaŋ siifaalu le tiɲaa moolu kono. Ali a moyi a ka naa miŋ fo n ye. Parce que i be wo ke la doroŋ i be i faŋo ke la Ala la palaasoo to. A moyi a ka miŋ fo n ye. A ko n ye qalu, i ko li ikhwanihim, i baadiŋolu. Idha darabu, niŋ i bayimbaŋyaata, i taata fil ardi bankoo kono, a maŋ a fo bankoo kono, bankoo kaŋ, a ko bankoo kono. Ka a tandi i la ko bankoo ye i muruŋ muruŋ ne. I taata daa wo daa i be bankoo kono. Hadamadiŋo taata daa wo daa a be bankoo kono. A buka funti noo jee. Nene maŋ a moyi moo taamata fo a jolonta. Nene ye wo moyi baŋ? Naa mara niŋ i bota Gambia, i taata Amerika, i ka muruŋ Gambia le. Bari i te joloŋ na. Nene maŋ a moyi kuluntilaa tiita fo a jolonta. Woto ɲiŋ aayoo, a juubee, Qur'aanoo ye kaawakuwo miŋ dii hadamadiŋo la. Harifoo miŋ mu fii ti, ka a tandi i la ko bankoo be muluŋ mulundiŋ ne ko siisee kiloo. Kaatu i be a kono le. Ɲiŋ harifu kiliŋo. Misilime hakkiloo be muntoo le woto, Qur'aanoo be muntoo le saayiŋ. Nte maŋ a fahamu noo, nte a fahamu la duŋ, hani ye moo kuŋo teyi a te a fahamu noo. Niŋ kitaaboo ye tara mantoo bulu, a maŋ taa noo. Non, non. A ko n ɲe ko, darabu fil ardi, bankoo kono, aw kanu, wala i keta ghuzan, kelelaalu ti, fi sabilillah. Niŋ i ko ghaza yaghzu ghazwatan. Ghaza yaghzu ghazwatan wa ghuzan. Wo le niŋ moo taata boyi jawoo kaŋ a la jawoo la saatee to. I buka moo kili ghazin wala jam'u ghuzat. I buka a kili ghazin la, fo niŋ a taata jawoo tara a la bankoo to a ye a kelendi jee. Bari niŋ jawoo naata a kaŋ, i buka a kili ghazin la. Wo le ye a tinna ghaza, a taata jawoo kelendi, yaghzu, a be a kelendi kaŋ, ghazwatan, keloo la, i la jam'oo mu ghuzatan le, niŋ moo kiliŋ mu ghazin le. Ɲiŋ ne mu a kotoo ti Araabu kaŋo to. Woto misilimoolu, kaafiroolu be feeroo dabari kaŋ nuŋ Kiilaa la waatoo. I be lafiriŋ ka naa boyi muŋ kaŋ, Madiina kaŋ. Woto misilimoolu ka wuli, ka taa kaafiroolu beŋ-ɲooyaa i la saateelu to, ka i kelendi jee ɲiŋ kamma la i kana futa. Kodi, hani ntolu faŋo moo kundaa, i la koridaa, i la korigeetoo huwo bi jee, baa ka duŋ a ka i la ɲanboo ɲimi, i be muŋ ne ke la? I be a faa la. Woto wo le misilimeyaa ka wo le tandi i la. Moo be bo la yaa ka naa i kelendi, janniŋ a bi naa a tara yaa. A ko n ɲe aw kanu, wala i keta ghuzan, kelelaa ti, fi sabilillah. A maŋ a fo kele kenseŋo de. Isilaamoo maŋ moo bula ka taa boyi moolu kaŋ ka i faa. A ye moo bula miŋ na ka taa i faŋ tanka niŋ moo ka a bi naa yandi ali kaŋ. Walladhina idha asabahumul baghyu fahum yantasirun. Allahu akbar. Ɲiŋ ne mu Qur'aanoo ti. Moo wo moo ye ɲiŋ fasari fasari doo la, miŋ maŋ ke ɲiŋ ti, i ye moolu tooɲaa. Misilimoo maŋ ɲaŋ na lanfu la. Misilimoo ɲanta ami kendoo le soto la. Kelelaa kendoo, dindiŋolu ye kele jooraŋ dedaa karaŋ, i ye ke scientistolu ti ka moolu maakoyi. Defensive war loŋ, a maŋ ke offensive war ti. Allahu akbar. A ko n ɲe ko, law kanu indana, niŋ a tara n baadiŋolu be ntolu le yaa nuŋ, i maŋ taa muŋ na bayimbayiŋo la, wala i maŋ taa keloo la, jihaadoo la Ala la siloo kaŋ, a mu i ka miŋ fo, law kanu indana, law mu harifoo miŋ ti tamanni, natoo loŋ. Bari natoo te ke la, niŋ a nata tilibuloo ye ke suutoo ti, wo buka ke noo. Kodi, wo le ye a tinna ɲiŋ moolu ko, law kanu indana, niŋ a tara n baadiŋolu be siiriŋ n fee, i maŋ taa keloo la, wala i maŋ taa bayimbayiŋo la, ali ɲiŋ moyi de. I ko i baadiŋo ye sii, a kana taa londi ɲiniŋo la, a kana taa fiiroo la, a kana taa keloo la, a ye sii ka ataaya dammaa miŋ, wo bankoo be ke la ɲaadii le? Ha? Wo bankoo te wuli la, moolu be joyaa la. Dookuu te wo bankoo kaŋ. Bankoo miŋ moolu buka mammaŋ, wo le ye a tinna siru fil ardi fanzuru. Ka taama bankoo kaŋ, a maŋ ke ko ka taama i siŋo dammaa la. Miiroo, i be siiriŋ dulaa doo to, i ye i miira kuwo miŋ be moolu nafaa la, i ye a naati. Kodi, a ko n ɲe law kanu indana, niŋ wolu tuta ntolu yaa nuŋ, ma matu, tennu i te faa la. A moyi de, ka munta ko saayaa, a bukoo be itolu le bulu. Wo le ye a tinna moo miŋ ka a fo ko, kaari le ka n tooɲaa, i maŋ a je a faata, wo mu toolee le ti. Moo wo moo ka wo fo, wo mu toolee le ti. Kaatu saayaa buku te moo bulu. Saayiŋ ite ka a fo niŋ kaari maŋ taa nuŋ, a te faa la. Ite saayaa be ite bulu le woto ko. Woto i ye i faŋo ke muntoo le Ala la palaasoo? A juubee, Ala kana i jaabi ɲaa. A ko n ɲe ko law kanu indana ma matu, tennu i te faa la, a ye maanaa ti miŋ keta naafiya ti, ma ka maadi bayi, ma ka haaloo bayi, ma fanaŋ ka ismoo fanaŋ bayi. Bi ma'ana jaayi mene ba, bi ma'ana ma asabahum musibatul mawt, woto saayaa la masiiboo te i maa la nuŋ. Wa ma qutilu, wala i te faa la nuŋ, a moyi de. Kaatu foloo mu muŋ ne ti, darabu fil ardi, businessoo loŋ. Kaatu business laa wo, a ka faa faŋo ye le siloo kaŋ. Fo nteŋ ba? Bari niŋ i ko moo taata keloo la, i ka wo faa le. Mandinka kaŋo to i maŋ kiliŋ. A faata aniŋ i ye a faa, a maŋ kiliŋ. A faata, wala a faata a faŋo ye, i ye a faa, i ye a lipa le, i ye a faa. Wo le ye a tinna jaŋ i ko, wa ma matu, woto i te nuŋ i te faa la businessoo kono, wa ma qutilu, i te nuŋ i te faa la jihaadoo kono. Niŋ moolu ka munta ko itolu le ka saayaa dii, itolu le ka saayaa bali. Alamaa ye a kana i jaabi ɲaamiŋ. A ko liyaj'ala Allahu dhalika al-qawl. Liyaj'ala, ɲiŋ kamma la Ala si naa yelemandiroo ke wo kumakaŋo la. I ka miŋ fo hasaratan, bonee ti, nadamatan, nimisoo ti, wo moo kiliŋolu minnu ye a fo. Wo le ye a tinna Mandinkoolu ka a fo i ko, hadamadiŋo i ka ke, i neŋo ka ke i faŋo jawoo ti le. Ala maŋ, ite maŋ saasaa, i ka i faŋ saasaandi, saasaa be i muta la luŋ kiliŋ. Kodi, wo le ye a tinna taaliboo miŋ ka a fo ko, luŋ wo luŋ m maŋ taa sukuulu, n kuuranta, malaria be i muta la luŋ kiliŋ, a be i faa la le. Wo le ye a tinna hadamadiŋo miŋ maŋ beteyaa, a ka kali a faŋ neŋo la baake. A kana ke a faŋo ye nimisoo le ti, a kana boyi a kaŋ. Ka kali n diŋ kaari ye faa, n na fo n na dookuwo la, n na fo n na miŋ soto. Ite be kali kaŋ kaloo maŋ ke tooɲaa ti, a be ke la le luŋ kiliŋ. Wo le ye a tinna hakkili tuubaa loŋ. Misilimeyaa diyaata baake, complication te jee. Tiloo kili tiloo la, karoo kili karoo la. A banta. A ko n ye ko hasaratan liyaj'ala Allahu dhalika, wo kumoo, a ye a coodi kaatu wo kumoo maŋ beteyaa. A maŋ a fo hadha, a ko dhalika, wo kumoo maŋ beteyaa. A ko liyaj'ala Allahu dhalika, Ala si naa wo kumakaŋo niŋ wo baaroo ke hasaratan, bonee ti, bi ma'ana nadamatan wa halakatan wa diya'atan. Ɲiŋ koto saboo bee be a kono le. Niŋ i ko bonee, wo loŋ feŋo miŋ i lafita a la i ye fuu a la. Niŋ i ko bonee, wo loŋ feŋo miŋ fanaŋ be i bulu i ye faa, i maŋ a domo. Niŋ i ko bonee, wo le feŋo miŋ be i bulu i ye a buusi i la. Wo le ye a tinna hasara kotoo mu muŋ ne ti, feŋo niŋ a taata fo labaŋo a murumuru a dooyaata, hasara loŋ. Niŋ feŋo tiɲaata, hasara loŋ, niŋ a faata, hasara loŋ. Wo le ye a tinna a ko hasaratan, ka a ke bonee ti, a ko fi qulubihim, wo moolu sondomoo kono. Duŋ i ye a je hadamadiŋo miŋ ka sii, hadamadiŋo taata a la haaji soobee la, a taata fiiroo la, walla dondi ɲinoo, a faata jee. I ko, niŋ a be jaŋ nuŋ a te faa la. Walla a taata keloo ke, i ko niŋ a be jaŋ nuŋ a te faa la. Ite maarii be sii la wo le to, wo kumakaŋo, wo be ke la ite ye bonee le ti, n ko foloo foloo ite be kiidii la le. Fulanjaŋo ite be fuwaariyaa la le. Kaatu fuwaariyaa a ye i jawu moo kiliŋ ne la, a ka moo kiliŋ ne la daa konkoŋ. Fuwaariyaa, a ka moo kiliŋ ne la daa konkoŋ, moo miŋ ye a loŋ ko hamoo te a la. Wo la daa luŋ wo luŋ a si a konkoŋ. Seexoo ye wo Mandinka kaŋo moyi. Wo le ye a tinna fi qulubihim, i sondomoo kono. A ko bari wallahu, a fele ka i jaabi saayiŋ. Saayaa te ite bulu. A ko wallahu, Ala, yuhyi wa yumit. A ko ate Ala, ate le ka balundiroo ke, ate le ka faaroo ke. Bari a juubee a ka kawakuwo miŋ ke jaŋ. A maŋ a fo a ka miŋ balundi, a maŋ a fo a ka miŋ faa. A ye a tu wo ɲaama. Kaatu a maŋ soola feŋo la a ka a ke miŋ kaŋ. Bari ka a tandi la ko, feŋo miŋ ye a loŋ ko a ka baluwo niŋ saayaa naati, wo loŋ fi'lul hayat wal mamat, wo bee be ate le bulu. Woto i be dookuwo la baŋ, i taata keloo la baŋ, i taata fiiroo la baŋ, a ka a fo i la ko alhaaloo bee, nte Ala uhyi wa umit. Wo le ye a tinna walladhi hajja Ibrahim, duniyaa moo fanaŋ maŋ tooleeyaa miŋ ye wo sii. A ka a ko inna Allaha, a ka inna rabbiya yuhyi wa yumit. A ko ɲaadi? Ana. Ibrahima ko le ko rabbi, fo nte baŋ, ate ko ana. A ka munta ko ate yaa moo buka ɲiŋ ne fo a damma. Bari a tooleeyaata muntoo le, a ka a ko fa inna Allaha ya'ti bi shamsi min al mashriq, fa'ti biha min al maghrib. Niŋ i niŋ toolee be kacaa la, niŋ i niŋ toolee be kacaa la, niŋ i ka a ko Siisee, n se Siisee faa noo le. A fanaŋ ko n se Siisee faa noo le. I la Siisee maŋ a baa, a be i la Siisee faa la de. Hani i maŋ a bula. I ka kuu le fo a ye ate miŋ noo la. A fo a ye ko taa, i ye taa pompoo yele, i ye pompoo jiyo bee miŋ, wo waatoo i be a gaɲe la. Toolee i ka a kacandi wo ɲaa. A ka a ye ko wallahu, i ka ɲiŋ ne fo hazful maf'ulul fi'l. Baaroo ka ke feŋo miŋ kaŋ, Qur'aanoo ka a maabo le. Wo fanaŋ sooma n si tafsiiroo ke a la. Qur'aanoo la londoo fo dindiŋolu si a loŋ. Feŋ ne bi jee ka miŋ kili mahzufat. A maŋ ke ko Qur'aanoo biriŋ a naata i ye a wutu le, a laaɲaa le ka a tandi i la. Feŋ ne bi jee miŋ ka a tandi i la ko feŋ ne maabota. Bi ma'ana yuhyil nufusa wa yumitun nufusa. A te safeeriŋ jaŋ de. Bari wo le be maabo la. I ka wo loŋ ɲaadii le, Qur'aanoo faŋo le ka i karandi a la. I buka a karaŋ nahawu kitaabu to de. I ka a karaŋ a faŋo la. A ko n ye ko yuhyi, ate le ka balundiroo ke, woto a maŋ soola baara feŋo la. A soolata baaroo faŋo la, niŋ a ye asiloo ke, woto a ye baara feŋo ke le. A ko wa yumitu, ate le fanaŋ ka balundiroo ke, a juubee baŋ, ka a tandi i la ko a la baaroo be continueriŋ ne, a maŋ ke kunuŋ ti, a maŋ ke bii ti, a maŋ ke sooma ti. I ka ɲiŋ ne kili, baaroo miŋ ye a loŋ ko yata'adda ila maf'ulin, i ka a baaroo dookundi ka fi'lul lazim, ko baaroo miŋ ye a loŋ ko a maŋ maf'uloo soto. Angalee kaŋo i ka miŋ kili transitive verb. Niŋ i ko I hit the boy. I hit, hit wo loŋ verb ti baaroo. Boy, i ye wo le hit Angale kaŋo to, verb aniŋ transitive verb. Bari verb doo bi jee intransitive, a buka fula objectoo la. Wo lom ɲiŋ ti, niŋ i lafita kuwo warandi la, i ka a ke wo ɲaama. So wo le ye a tinna n ko Qur'aanoo, a buka i karandi ka a fo i ye Araabu kaŋo dammaa noo. Kaŋ wo kaŋ a si i karandi. A ko n ye في قلوبهم والله يحيي ويميت. A ko والله, Ala de, a ko بما تعملون, a maŋ a fo تفعلون, تعملون, ali ka miŋ baara ali suufoolu la, a ko بصير, a ye a loŋ konoto niŋ baŋto. Qur'aanoo niŋ a be n na baaroo fo la miŋ be dendiŋ ŋaniyoo miŋ ka soto feŋo la aniŋ maaɲaa, a ka basiira le fo jee. Niŋ a be dendiŋ kuwo la m bi naa miŋ ke la sooma, a ka khabiirun le fo jee. Niŋ a be dendiŋ kuwo la n ɲanta miŋ ke la m maŋ a ke foloo, a ka aliimun le ke jee. Biriŋ a ye bandi a ko ولئن قتلتم, a juubee ɲiŋ aayoo, a ye kaloo niŋ bambandiroo miŋ ke a la. I ka ɲiŋ ne kili واو القسم. Laamoo naata توطئة للقسم. In naata a keta sartoo ti. Ɲiŋ maŋ tara kaŋ to fo Qur'aanoo la kaŋo. Wa keta article ti. Laamoo keta article ti. In keta conditional article ti. I ye i bee saba ɲoŋ kaŋ توكيدا. I ka ɲiŋ ne kili emphasis ka feŋo bambandi. Allahu akbar. Ɲiŋ te kaŋ to fo Qur'aanoo. A ko ولئن قتلتم, wallahi, a ka a munta le ko وبعزتي, n kalita n na mansayaa la. لئن, tooɲaa tooɲaa, قتلتم, niŋ i ye ali faa, a moyi de, في سبيل الله, Ala la siloo kaŋ. أو متم, wala ali faata ali faŋolu ye. Bari qira'a doo bi jee, متم. متم bi jee, متم bi jee. Miŋ ye fata, niŋ i ko مات يموت, wala masdaroo ka ke miŋ na ti. Niŋ i ko مات يموت, a ka ke miŋ na ti متم. Niŋ i ko مات يمات, wala miŋ na ti متم, kasra. Ɲiŋ ne ye fata. Wo le ye a tinna a ko n ye ko, أو متم, wala ali faata ali faŋo ye. N ko ka faa, i ye a faa aniŋ a faata i maŋ kiliŋ. Niŋ baloo tiɲaata, niyo maŋ sabati jee, i ka wo le kili a faata le. Bari niŋ baloo maŋ tiɲaa, niyo funtita waatoo miŋ sumanta, wo lom a faata faŋo ye. Wo le ye a tinna jaŋ أو متم, wala ali faata. A ko لمغفرة, a moyi de. A ka miŋ ne tandi la ɲiŋ aayoo kono, a ko لمغفرة, wo keta jawaaboo ti عن القسم. Araabu kaŋo to niŋ kaloo niŋ sartoo ka futa kuma kiliŋo kono, jaabiroo miŋ naata, a ka ke kaloo la jaabiroo le. Wo le ye a tinna a ko لمغفرة. A ko hani kafarindiŋ, a ye a naati laamoo la, لمغفرة والله. Wo lom a kalita ko, kafaroo miŋ ye a loŋ ko من الله, miŋ bota Ala yaa. Wo lom ali la junuboo kafaroo miŋ ali be a soto la. Imma i taata businessoo la, wala londi ɲinoo, wala ka moolu teemoo diyaa, wala ka yiroolu sene, ka yiroo fii wuloo kono, wala ka dimbaa faa wuloo kono. Feŋ wo feŋ be moolu nafaa la, ite wulita a kamma. A ko niŋ saayaa ye i tarandi jee, a ko n ye ko niŋ a tara i faata wo to, wala jihaadoo i faata, a ko لمغفرة, a ko kafaroo miŋ i be a soto la, i la wo baara kendoo kamma la, من الله, miŋ bota Ala yaa. Ala niŋ a ye junube kafaroo ke i ye, a be i joo la miŋ ne la, arijanoo. Wo le ye a tinna a ye junube kafaroo ke arijanoo noo to. لمغفرة, a ko junube kafari baa miŋ be i samba la arijanoo kono, a ko ورحمة, aniŋ neema baa, neemoo kotoo mu miŋ ne ti, الرحمة والمرحمة, wo lom feŋo ti miŋ ye a loŋ ko, a feŋo nafaa te baŋ na ite bala, a bota miŋ ne bala, a ka i tanka le ko deenaanoo niŋ a be a baa konoo kono, a baa la wuluu jawoo ka a tanka ɲaamiŋ. Wo le ye a tinna rahim, wo lom wuluu ɲaŋo bota rahma le bala. Ko kiilaa la hadiisoo ye a naati ɲaamiŋ, ko rahma wo lom baadiŋ sunkuloo ti, moo wo moo ye a kuntu, a be i kuntu la. A ko ورحمة, aniŋ neema baa, خير, a ko wo le fisiyaata, مما يجمعون, moolu ka miŋ bee kafuŋ-kafundi. A ye a ke صيغة فعل المضارع المستمر للغائبين. Ka a je ko jamaana wo jamaana, ka jihaadoo ke Ala la siloo kaŋ, wala ka taa londi ɲinoo la, wala kuu kende ke, wala bayiŋ-bayiŋo, wala fiiroo, wala feŋ wo feŋ, senoo lom baŋ, feŋ wo feŋ be moolu nafaa la. A ko لمغفرة, a jaabiroo naati. A ko kafaroo miŋ i be a soto la Ala yaa. A ko ورحمة, aniŋ neemoo, kaatu neemoo kotoo mu miŋ ne ti aljanna. A ko wo le fisiyaata مما يجمعون, feŋ wo feŋ moolu be a kafundi la duniyaa. I ye a loŋ duniyaa la diyaa, aniŋ a la naafuloo, aniŋ a la semboo, miŋ ye a tinna a koleyaata, miŋ ye a tinna a diyaa maŋ timma. Duniyaa ye feŋ wo feŋ soto, i ye a loŋ muŋ ne ye a tinna a maŋ diyaa? Kaatu i ka sii noo le, i ka ɲooku-ɲooku le, konkoo ka i muta le, kuraŋo ka i muta le, i ka taama i siŋo la le, i fasoolu ka i dimi le, wo le ye a tinna duniyaa ye feŋ wo feŋ soto a maŋ diyaa. Duniyaa, niŋ wo nteŋ Bill Gates noolu te taa lopitaŋ ka taa i peŋ. Bill Gates, muŋ ne be wo tila lopitaŋ ka taa i peŋ? Ɲooku-ɲookoo te, fo wo nteŋ baŋ? Wo le ye a tinna feŋ wo feŋ moo ye a kafuŋ-kafuŋ jaŋ, niŋ i foota Ala la, i maŋ feŋ soto. Bari feŋ wo feŋ moo ye a kafuŋ kafuŋ jaŋ, niŋ i ye Ala soto, i ye nii fula le soto. Bari i ye Ala la junube kafaroo soto, i be a la rahma soto la, a la hinoo niŋ balafaa, i be a la mine soto la niŋ i taata duniyaa, niŋ i be duniyaa a ye i tanka, niŋ i be alkiyaama a ye i dundi arijanoo kono. N si loo jaŋ fo sooma, inshallah. Alamaa Ala ye Qur'aanoo baraajoo janjaŋ bee teema. Alamaa m bee a ye a ke kumoo moyilaa ti n na baaraa la. Alamaa Qur'aanoo la kumoo ye yelemandi. Alamaa Qur'aanoo ye ke n na nooroo ti miŋ be diboo bondi la ɲaato, n na bula Muhammad sallallahu alaihi wasallam la sunnoo nooma. Ko Ala lafita a la ɲaamiŋ, inshallah, fo sooma.